chuid do Scoil Samhraidh Mhic Reachtain, lonnaithe an seo a tuaisceart Bhéal Feirste tá Campa Samhraidh ar bun de dhaoine óga trí bhean na Gaeilge, lonnaithe an seo is Scoil Níomh Pádraig Barnagaithe. Ar Railen go bheiceimiid go dé tar bun acu. Is mis Deirdre McCalskey agus ma héana agus nula níl imón an chusa drámaíochta an teachtain seo agus Scoil Samhraidh Mhic Reachtain. Rud a bhí géist aginine agus ag common cultúrtha Mhic Reachtain go méid déis ag páistí skillan na drámaíochta orbert ach muín agus cinneal céidirh le páistí eile orbert comáid. So an teachtain seo tá siad go ar drama tar banim an áitin a bhfuil na rudí féinta tá bunaithe ar an leor where the wild things are. So idir clahí agus cinneal téú suas agus déis a bheith na páistí bheith páirte a bheith obair le set agus propanna ar an aine bin na tuismóirí teachta se agus típi siad obair na bháistí ar fáil. Again, Tussie, Jern and Mammy is mission Mammy. Jern she le Max is rud fienta a ton. Agus Jern she mar rud fienta tam ihi mehu. Agus nor hala Mammy she Jern she says gaji homasiga. Agus and shin Tussie and chomasiga fast. Agus Jern she gaji ach and ruddy fienta. Yeah, chamber board gaji actual ruddy fienta. Agus being ruddy fienta agus being kill was a shamra. Smash turn Flanagan, aka Mofro. Tamajig bunch salt that. Tamay bunch salt dash. Do that che. Smash Foster. Seo mar winseoir Feirste, tá rang inta jazz agam, tá duine déag sa rang, tá siad a fólam Feirste lomsa agus bíon Alín agus amachtaí eile a go rééis sa Scoil Samhraidh Feirste. Tá mé héana teagas leis na blianta fadanis ach seo an chéadú bhain seo Scoil Samhraidh Mhic Reachtain agus tá mé buint an soltas. Tá mé ag obair ríthe teirí Feirste ach níor bheisteilm ar an ábhar ghfuil scafta go jazz agam, so tá mé i buint an soltas. Tá mé ag Scoil Mhic Reachtain summer scheme agus tá mé rang Feirste agus tá mé ag buint soltas. When mé soltas an tam jarnach agus tá mé buint soltas inis go mai. Jenna mé an Feirste agus Jenna was like Oran agus ruddy mar sin agus an sin haig Alín, rang Alín agus ag an sin bíon bhí ané like bhí seoin an farsinseir agus bhí sin éach mai.